last of the series in Onan Town, enjoy the stunning photography as John Carmichael takes us to the Western Isles. 'S e tìr nan gaisgeach a th' ann, tìr nam beann, nan gaisgeach 's nan gleann. 'S e tìr nan gaisgeach a th' ann. Beàrnaraigh an Easbaig, no Ceann Bharraigh, mar as trice a theirte ris, agus an taigh-solais air Sròn an Dùin. Chan fhaighear nas fhaide deas na seo sna h-Eileanan an Iar. Eilean Bhatarsaigh. Tha tràighean an eilein seo ainmeil, am Baga Deas, agus mu thuath air, na croitean air am bi muinntir Bhatarsaigh a' dèanamh am beòshlaint. Tha arc-eòlaichean a' dèanamh a-mach gun robh daoine a' fuireach an seo ri linn an Nua. Am Bàgh Siar. Tha mu ri 90 neach a' fuireach air Bhatarsaigh an-diugh. An rathad mu thuath gu cabhsair Bhatarsaigh. Agus an nàbaidh mu thuath, Barraigh, àilleagan a' chuain. Baga Chaisteil, prìomh bhaile an eilein. Air do chur an saoghal-eòlas bhon an dealbh Whisky Galore. Agus an caisteal bhon tug e ainm, Caisteal Chìorsabal, a tha fhathast na dhachaigh aig Clann 'IcNèill Bharraigh. 'S e suidheachadh air leth brèagha a th' aig Baga Chaisteil, le Èibheil is Beinn Tangabal air gach taobh dheth, agus seallaidhean a-mach gu Meayll-Dòmhnaich, Pabaigh, Sanndraigh is Miughalaigh. Bidh luchd-turais tric a' coiseachd timcheall air an eilean agus nì iad sin ann am feasgar. Ach 's iomadh turas a chaidh mi fhèin timcheall air baidhsagal, a' dol tro bhailtean beaga tlachdmhor mar Earsarain air mo shlighe. Ceàrnaidhean mu thuath an eilein, a' coimhead a-null air an Tràigh Mhòr. Tha fios gur e seo am port-adhair as àille a th' air an t-saoghal. Anns an 18mh linn, tha e coltach gun robh iad a' toirt de shrùban às an Tràigh Mhòr gach latha na lìonadh 200 cairt. Cha tuirt iad dè cho mòr 's a bha a' chairt ge-tà. Seo agaibh Tràigh Mhiais. An Sealladh gu Tuath agus Bhùideadh is Èirisgeigh. Na cladaichean mu thuath, timcheall air Eòrlagaraidh. Agus am bàt'-aiseig eadar Barraigh is Èirisgeigh. Èirisgeigh, eilean na h-òige. An sealladh bho mhullach Bheinn Sgrithean, a' bheinn as àirde air an eilean. Agus an cidhe ùr air an taobh siar. Coilleag a' Phrionnsa, far an tàinig am Prionnsa Teàrlach air tìr ann an 1745. 'S ann timcheall air an Rubha Bhàn a tha a' chuid as motha de mhuinntir Èirisgeigh a' fuireach an-diugh, agus chithear os cionn a' bhaile Eaglais an Naoimh Mhìcheil. Thogadh an eaglais seo le Maighstir Ailean Dòmhnallach. Dh'fhosgail an cabhsair eadar Èirisgeigh is Uibhist a Deas ann an 2001. Uibhist a Deas, le cuid lochan is beanntan, mar a tha an t-òran ag ràdh, tìr a' mhurain, tìr an eòrna, tìr sam pailt a h-uile seòrsa. Tha mu 300 neach a' fuireach mu Loch Baghasdail. 'S e seo an aon bhaile a gheibhear air costa an ear an eilein, agus 's e cuideachd am port às am bi bàt'-aiseig an Òbain a' taghadh. Tha taobh sear an eilein fo mhòintich, faodar a ràdh. Tha lochan lìonmhor san sgìre gu teagamh, agus ged nach eil an talamh ach bochd, tha acrasan gu leòr ri fhaighinn, rud a tha feumail a thaobh an iasgaich. 'S ann air taobh sear an eilein cuideachd a gheibhear beanntan Uibhist a Deas, agus 's e a' Bheinn Mhòr as àirde dhiubh. Tha lochan Uibhist a Deas ainmeil air sgàth cho math 's a tha an t-iasgach orra. Agus leis na tha a' tighinn an seo gach bliadhna airson an iasgaich, tha iad a' cur gu mòr ri economy na sgìre cuideachd. 'S e machair as motha a tha ri fhaighinn air taobh siar an eilein, agus tràighean eireachdail. Tha deagh thalamh-àitich air feadh na sgìre, agus tha na croitean an ìre mhath soirbheachail. B' ann às an Fhraing a bha an ailltire a dhealbhaich Caisteal Ormacleit do Mhac 'ic Ailein, agus thug e 7 bliadhna ga thogail aig toiseach na h- 18mh linn. Cha b' fhada a thug e ann ge-tà mus deach an caisteal na theine. Ann an teis-meadhan cuirm tha e coltach. Nach b' ann aca a bha a' chuirm gu dearbh. Tha làraichean eachdraidheil air feadh Uibhist a Deas, nam measg an tùr meadhan-aoiseil a tha seo ris an canar Caisteal Bheagram. Bealachan bàna air Loch Druidibeg. An Fhadhail eadar Uibhist a Deas is Beinn na Faoghla. Feumar coimhead air an eilean sa bhith gu h-àrd mus tuig thu cho fìor àraid 's a tha e. Tuigidh tu an uair sin ciamar a fhuair e ainm cuideachd. Port-adhair Bheinn na Faoghla, ri taobh prìomh bhaile an eilein, Baile Mhanaich. Seo far am faighear an t-àireamh sluaigh as motha sna h-Uibhistean agus far a bheil an deagh àireamh de mhuinntir an airm stèidhichte fhathast. Gheibhear cuideachd Àrd-sgoil Lìonacleit agus bùithean is taighean-òsta san sgìre. Leis na tha de dh'uisge san sgìre, bha e gu math doirbh falbh bho bhaile gu baile aig aon àm. Ach bhon a chuireadh a' chiad dhrochaid tarsainn air an Fhraoil a Deas ann an 1942, thathar air adhartas mòr a dhèanamh. Dh'fhosgail Màthair na Bàrainn an cabhsair tarsainn air an Fhraoil a Tuath ann an 1960. Uibhist a Tuath, bho mhullach Èubhal. A-rithist, tha roinnean mòra den eilean-sa fo uisge. Thug Loch nam Madadh ainm bhon an dà chreag a th' air gach taobh de Ghob an Locha, am Madadh Beag 's am Madadh Mòr. Seo prìomh bhaile agus prìomh phort an eilein. Tha seallaidhean riochdail rim faighinn aig ceann a tuath an eilein, a' coimhead a-null a Bheàrnaraigh. Tha cabhsair tarsainn a' chaolais eadar Uibhist a Tuath is Beàrnaraigh san latha an-diugh. A bheil sin a' ciallachadh nach fhaod mi Beàrnaraigh na Hearadh a ghabhail air tuilleadh? Bha an t-eilean mar phàirt de sgìre eaglaise na Hearadh gun teagamh, dlùth 's gu bheil e air Uibhist a Tuath. Tha a' chuid as motha de mhuinntir Bheàrnaraigh a' fuireach air ear-dheas an eilein, agus tha iad an dàrna cuid an sàs ann an croitearachd, no tha iad ag iasgach. Ceann a deas na Hearadh, sgìre cho àlainn 's a gheibhear sna h-Eileanan Siar. Tha daoine air am beò-ghlacadh le tràighean na sgìre-sa, agus is beag an t-iongnadh. Seo Tràigh Sgarasta. Agus 's iomadh òran a rinneadh mu àilleachd Losgaintir. Ma tha cùbhraidheachd air an taobh siar, tha cruadal gu leòr an lùib Garbhlach an Taobh Sear. Tha bàrdachd aig Norman MacCaig glè iomchaidh, saoilidh mi. The narrow bay has a knuckle of houses and a nail of sand by which the sea hangs grimly to the land. An Tòb. Thug am Morair Leverhulme ainm fhèin air a' bhaile seo aig aon àm. Ceann a deas na Hearadh agus Ròdal. Air iomall a' bhaile tha Eaglais Chliabhain. Thogadh an eaglais seo tràth san 16mh linn, agus tha i sònraichte sa h-uile seagh. Thàinig a' chlach bhon do thogadh i à Muile, agus tha obair naidheadaireachd na broinn a tha cho math 's a gheibhear air feadh nan Eilean Siar dha seòrsa. Tha na Hearadh air an roinn na dhà leth, deas is tuath, agus tha gach roinn a' coinneachadh a chèile air an Tairbeirt. An eathar an Tairbeirt tha Sgalpaigh. Dh'fhosgladh Drochaid Sgalpaigh ann an 98 leis a' phrìomhaire Tony Blair. 'S e coimhearsnachd bheòthail agus soirbheachail a th' ann an Sgalpaigh, agus 's anns na ceàrnaidhean mun iar-dheas a tha a' mhòr-chuid dhith stèidhichte. Tha tomhas de thalamh-àitich an seo, ach 's e an t-iasgach prìomh ghnìomhachas an eilein. B' e an taigh-solais seo air Eilean Glas a' chiad fhear a chunnacas riamh sna h-Eileanan an Iar. Thogadh a' chiad fhear ann an 1788. Tha bòidhchead cuideachd a laoidh beanntan na Hearadh, mus dèan sinn ar slighe mu thuath gu eilean beag donn a' chuain. Gu dearbh, chan eil e beag, 's e Leòdhas as motha de na h-Eileanan an Iar. Sgìre Ùige air taobh siar Eilean Leòdhais, far a bheil seallaidhean-tìre cho eireachdail 's a gheibhear ann an Alba. A thaobh eachdraidh, tha Leòdhas air leth inntinneach, agus b' ann timcheall air tràighean Ùige a lorgadh na fir-tàileisg Lochlannach, ris an canar an-diugh fir-tàileisg Leòdhais. Thathar den bheachd gun tugadh air Leòdhas iad anns an 12na linn, oir bha an t-eilean fo smachd nan Lochlannach aig an àm. Tha cladaichean de sheòrsa eile ri fhaicinn aig Àird Ùig, ach cha mhiste dhuinn beagan measgachaidh. Ann am mìonlach Ròaig, gheibhear Beàrnaraigh, far a bheil iasgach a' ghiomaich gu math soirbheachail. Thogadh an drochaid bho chionn còrr is 50 bliadhna, agus gu dearbh fhèin bha iarrtas mòr oirre, fad iomadh bliadhna mus do nochd i. Tha obair chroiteadh fhathast gu math cumanta air feadh Leòdhais, agus tha na dòighean-obrach uaireannan gu math traidiseanta. Tha muinntir an eilein-sa air leth mothachail air an dualchas agus air an cuid eachdraidh. Tha gu leòr de na bailtean aig a bheil an comann eachdraidh fhèin, ach tha obair ghlèidhteachais dha-rìribh a' dol an seo sna Ceàrnaidhean, far a bheil cruinneachadh de thaighean-dubha cho mòr 's a gheibhear ann an Leòdhas. Tha iad gan cleachdadh aon uair eile mar thaighean-còmhnaidh, agus tha luchd-turais gu leòr airson fuireach annta. Fhathast air an taobh siar, tha Càrlabhagh. Agus mas e làraichean ro eachdraidheil a tha fa-near dhuibh, feuch nach caill sibh an cothrom tadhal air Dùn Chàrlabhaigh. Thathar den bharail gu bheil an dùn seo faisg air 2,500 bliadhna a dh'aois. Nach b' ann aca a bha na comasan obrach an uair ud, oir tha e ann an deagh staid fhathast. Air bruaichean an ear Loch Ròaig, tha làrach ro eachdraidheil cho aithnichte 's a th' ann am Breatainn: Tursachan Chalanais. Tha na tursachan seo 4,000 bliadhna a dh'aois, agus eu-coltach ri Stonehenge, aig a bheil ceangal ri solas na grèine, 's e a' ghealach a bha fa-near dhaibh an seo. an sgìre timcheall air Calanais air leth beairteach a thaobh làraichean a tha co-dhiù eadar 3,000 is 4,000 bliadhna a dh'aois. 'S beag an t-iongnadh ged a bhiodh arc-eòlaichean a' tighinn an seo nan dròbhan. Air taobh sear an eilein tha prìomh bhaile nan Eilean Siar, Steòrnabhagh. Steòrnabhagh Mòr a' Chaisteil, mar a bhios aca air, agus seo an caisteal. Thogadh le Seumas MacMhathain e ann am meadhan an 19mh linn, agus bha e an uair sin na dhachaigh aig a' Mhorair Leverhulme, mus robh e air a chleachdadh mar cholaiste. Bha iasgairean Dùitsich a' cleachdadh a' chala seo san 17mh linn, agus mus tàinig an 19mh linn, bha e na phort iasgaich air leth trang 's air leth soirbheachail. Chithear sin bho na taighean mòra a thogadh air feadh a' bhaile aig an àm. Agus gus barrachd ionnsachadh mu eachdraidh a' bhaile, 's math as fhiach tadhal air Taigh-tasgaidh Steòrnabhaigh air Sràid Chrombaidh. Sgìre Chol. Agus Sgìre a' Bhac, tuath air Steòrnabhagh. Ceann Tholstaidh san ear-thuath, far a bheil creagan is stacan ri taobh tràighean nach fhaighear ach air taobh siar na h-Alba. Tha làraichean ro-eachdraidheil pailt air an t-slighe mu thuath. Fhuaradh cladh bho Linn an Iarainn air Machair Bharabhais, mar eisimpleir. Mòinteach Mhòr Bharabhais. Cladaichean an taobh tuath, tìr a' Ghuga. Tha Nis air sgìre cho inntinneach 's cho adhartach 's a th' ann an Eilean Leòdhais. Tha coimhearsnachd dhlùth ann, agus seo far an robh na bothain ainmeil ri lorg aig aon àm. Cha chreid mi nach robh iad a' dèanamh an uisge-bheatha aca fhèin an seo cuideachd, ach tha bliadhnaichean mòra bhon uair sin. Chan fhaighear nas fhaide tuath sna h-Eileanan an Iar na seo, am Buta Leòdhasach. A-mach bho Shùlaisgeir is Rònaigh, chan fhaicear ach muir fhiadhaich a-nise gus an ruigear na h-Eileanan Fàro.